Jo, mir als adr waren, mir sinn och nach ëmmer a mir bleiwen och haut nach géint déi falsch Léisung vun engem richtege Problem. Mee d'Leit, déi an d'Stad wëlle schaffen oder akafe kommen, vun esou wäit wéi nëmme méiglech ofzehuelen, dat fannen och mir nach ëmmer richteg. De Knackpunkt ass a bleift an der Stad selwer. Eis Alstad ass an eisen Aen fir den Tram einfach net gemaach. Ze enk sinn d'Stroossen, ze grouss d'Nuisancen, déi de Chantier den Awunner bréngt, de Geschäftsleit bréngt, ze grouss de Stau, dee wäert op neuralgesche Punkte wéi zum Beispill der Place de l'Étoile entstoen an eisen Aen, ze grausam och d'Vertrampeléierung vum Glacis an esou weider, j'en passe et des meilleurs. Duerfir waren, sinn a bleiwe mir Verfechter vun enger ënnerierdescher Léisung. Mir hunn déi Léisung Citytunnel genannt, et kann een se och Metro nennen. Den Ënnerscheed ass just, datt mir am Citytunnel mat bestehenden Zich oder mengetwegen mam Tram ënner der Stad erduerch gefuer wieren, ouni datt muss ëmgeklomme ginn. Aus allen Himmelsrichtunge wieren déi Zich Oder eben den Tram. Ech hunn dem Här Negri seng Ausféierungen zu den technesche Virdeeler vun engem anere Genre Zuch héieren. Déi kommen aus allen Himmelsrichtungen, mee fuere virun der Stad an ënnerierdesch Tunnellen, an do kënnen d'Leit dann ënnerierdesch op deene Statiounen erausklammen, wou se schaffen oder wou se wëllen hikommen. En fait maacht Dir haut genau deelweis dat selwecht. D'Schinnen, déi vu wäit Hei gëtt da geschwat vu Findel an Houwald a Cloche d'Or, an den Här Negri huet schonn ugekënnegt, an en huet Recht, méi wäit, méi wäit, Esch, d'Uni a firwat net d'Grenz vun der Schinn bis an d'Stad kommen. Eng gutt Léisung. Den absoluten Ënnerscheed bleift awer, datt mir déi Schinne bannent der Stad ënnerierdesch geluecht hätten. Dat war, ass a bleift Technesch machbar, net méi deier an déi eenzeg richteg Léisung. D'Extensiounen, iwwer déi Der elo hei diskutéiert, retten also vläicht eng falsch Léisung, mee et bleift an eisen Aen, zumindest fir d'Stad als sollech, eng falsch Léisung. Ech hunn dann nach eng speziell Fro an eng Motioun. Meng speziell Fro un den Här Minister ass, Stëmmt et, datt eng Ofzweigung vun der Tramslinn um Kierchbierg geplangt ass, um Boulevard Adenauer vis-à-vis vun der Europaschoul? Do soll jo en autofräie PAP, genannt Laangfouer, entstoen an och en zousätzleche Lycée. Ech hu mer soe gelooss, wann een esou eng Linn géif dohinner zéien, da misst een Eng Ëmweltschutzzon, déi als Zone nationale klasséiert ass, do derduerch fueren. Wéi stitt Dir dozou? Stëmmt et, datt et dozou positiv stitt? An ech menge mir wëssen, datt déi Zone nationalen haut Zone sinn, wou een souguer fir e Picknick eng Autorisatioun vum Minister brauch. Dat wier also interessant, dat doe gewuer ze ginn. Da wëll ech och nach eng Motioun ofginn, well mer jo grad iwwert den Tram diskutéieren, an do geet et ëm Luxtram als sollech, déi jo zu 100 Prozent der Stad an dem Staat gehéieren, déi ausschliisslech um nationalen Territoire aktiv ass, wou awer fir d'Aarbechtsplaze Franséisch obligatoresch als Sprooch verlaangt gëtt. Jo, et ass esou. Den Här Minister fir nohalteg Entwécklung huet an enger Äntwert op eng parlamentaresch Fro vu mengem Kolleeg Fernand Kartheiser geäntwert, dat wier aus Sécherheetsgrënn Néideg, datt do Franséisch als operationell Sprooch géif agesat ginn. Ech froe mech dann, wéi et da bei der CFL ass, gelt, Här Negri, wou jo d'Leit international aktiv sinn an hiren international aktiv sinn, firwat datt do dann d'Lëtzebuergescht duergeet. Oder ass do Sécherheetsbedenke bei der CFL? Ech denken net. Ech gleewen einfach der Äntwert vum Här Minister net. Mir, mir an eiser Motioun hätte mer gären, datt mer d'Regierung opfuerderen, datt bei Luxtram déi Plazen, déi an Zukunft ausgeschriwwen ginn, obligatoresch d'Lëtzebuerger Sprooch verlaangen an datt déi Leit, déi haut scho bei Luxtram agestallt sinn, besonnesch déi, déi am Kontakt si mat den Usageren, esou séier wéi méiglech Lëtzebuergesch léieren. A schlussendlech, well de Fernand mech op déi gutt Iddi bruecht huet, den Här Kartheiser, hu mer dann och nach als drëtt Opfuerderung drugehaangen, datt solle Leit, beim Rekrutement, déi fräiwëlleg an eiser Arméi waren, bevirdeelegt ginn.